Hai Cah, kembali lagi bersama Yoga bersama. Sehabis belanja di bulanan di supermarket, mungkin biasanya langsung mengeluarkan aneka kebutuhan tersebut dan memasukkannya ke dalam lemari penyimpanan ataupun freezer. Sayangnya, terkadang kurang memedulikan bahan makanan mana yang boleh dan tidak boleh disimpan dalam tempat tersebut. Padahal, ada banyak bahan makanan yang tidak boleh disimpan sembarangan dalam freezer, sebab letakannya dalam lemari pembeku bisa merusak kandungan nutrisi hingga membahayakan kesehatan tubuh. Mau tahu apa saja bahan makanan sebaiknya yang tak disimpan di dalam freezer? Berikut 8 makanan yang tidak boleh disimpan di dalam freezer. Tapi sebelum itu, tolong subscribe channel saya agar Anda tidak ketinggalan video saya selanjutnya. Nomor 1. Susu. Menaruh susu cair kemasan di dalam freezer sebenarnya tidak membahayakan kesehatan tubuh. Kendati demikian, membaukan susu bisa mengubah tekstur susu seperti terpisah-pisah saat dicairkan kembali. Konsistensi susu seperti itu tentunya tidak cukup baik untuk dituang ke dalam kopi atau sereal, bukan? Lebih baik simpan susu di lemari pendingin biasa. Nomor loro. Makanan yang digoreng. Saat makan ayam goreng tepung di pusat perbelanjaan dan masih ada sisa, biasanya Anda membawanya ke rumah supaya bisa dimakan lagi. Tapi ingat, jangan simpan makanan tersebut ke dalam freezer, sebab tekstur dari ayam goreng tepung akan lembek dan tidak enak dimakan. Hal ini sebenarnya berlaku untuk semua makanan yang telah digoreng. Meski memutuskan untuk menggorengnya lagi sehabis didiamkan dalam freezer, tetap saja tekstur dan rasanya tidak akan sama. Nomor telu. Sayur dan buah yang mengandung banyak air. Dilansir dari Reader's Digest, maaf ya kalau bahasa Inggrisnya kurang. Sayur atau buah yang kandungannya airnya tinggi seperti seledri, mentimun, daun selada, semangka, sebaiknya jangan dimasukkan di dalam freezer. Pasalnya, kandungan air dalam sayur dan buah tersebut akan berubah menjadi kristal es yang pada saat dikeluarkan dari freezer justru menjadi lembek dan bisa dimakan. Lebih baik simpan buah dan sayur dalam kontainer khusus yang biasanya disediakan di bagian bawah kulkas Anda. Nomor 4. Makanan pencuci mulut. Nah, ini yang mungkin sering Anda lakukan. Menyimpan dessert di dalam freezer, usai menghelat pesta di rumah, biasanya kue tar atau pie masih tersisa banyak dan freezer menjadi sasaran tempat penyimpanannya. Kendati demikian, tekstur pie yang dikeluarkan dari dalam freezer bisa berubah menjadi basah dan lembek. Padahal kulit pie seharusnya renyah, bukan? Begitu pula dengan kue tar. Saat dikeluarkan, teksturnya pun akan berubah. Terkecuali menu pencuci mulut Anda memang berjenis ice cream cake, tidak masalah untuk disimpan dalam freezer. Nomor 5. Daging yang sebelumnya sudah dicairkan. Saat Anda ingin memasak daging mentah yang sebelumnya disimpan di dalam freezer, lebih baik digunakan sekaligus semuanya, sebab memasukkan daging sisa yang sudah digunakan untuk dibekukan kembali hanya akan menjadi barang bakteri yang bisa mengganggu kesehatan Anda. Nomor 6. Yogurt. Hampir sama dengan susu, memasukkan yogurt ke dalam freezer bisa memperburuk teksturnya. Dapat dipahami bahwa mungkin maksud dari memasukkan yogurt ke dalam freezer untuk menjadikannya froyo atau yang disebut frozen yogurt, tapi ketika mengeluarkannya dan bersiap untuk menyantap pasti kecewa, sebab yogurt yang dibeli akhirnya memiliki kandungan air lebih banyak ketimbang froyo sungguhan. Hal ini bisa terjadi karena cairan dalam yogurt membeku dan terekstraksi dari yogurt yang seharusnya lebih kental. Nomor 7. Bumbu dapur. Menurut National Center for Home Food Preservation, menyimpan bumbu bawang putih, bumbu paprika, bumbu kari, bubuk merica, bubuk cengkeh, serta vanila esensi bisa mengubah rasanya menjadi pahit. Padahal aneka bumbu tersebut dibutuhkan untuk menyedapkan rasa masakan. Nah, kalau rasanya saja sudah berubah pahit, tentu tidak bisa dipergunakan lagi. Ya kan ibu-ibu? Nomor 8. Aneka saus dan mayones. Nah, ini yang terakhir, Cah. Saat akan memasak hidangan barbecue menggunakan saus daging buatan sendiri,
Sisa dari saus tersebut lebih baik jangan disimpan dalam freezer. Begitu pula dengan saus botolan lain dan mayones. Maksud hati mungkin ingin membuat bahan makanan lebih awet dan bisa digunakan lagi. Tetapi yang dihasilkan malah terpisahnya air dan minyak pada saus atau mayones. Jadi saus botolan dan mayones disimpan dalam suhu ruang saja ya. Nah, itulah beberapa bahan makanan yang sebenarnya tidak bisa disimpan dalam freezer sob. Jika memang bisa disimpan dalam suhu ruang atau lemari pendingin, jangan berinisiatif memasukkannya ke dalam lemari pembeku. Pasalnya, bahan makanan tersebut bisa berubah tekstur dan rasanya menjadi lebih buruk. Bahkan, bisa mengandung bakteri berbahaya. Seperti sekarang, cobalah untuk lebih teliti lagi dalam membaca cara penyimpanan pada kemasan serta kebiasaan untuk tidak menyisakan makanan, agar tak perlu disimpan lebih lama lagi dalam freezer. Sampai jumpa di video selanjutnya dah. Maaf kalau kata-katanya ada yang terbelit-belit. Dadah. Jangan lupa buat subscribe dan like ya guys. Ayo kita sama-sama bangun channel ini supaya jadi salah satu channel yang bermanfaat buat banyak orang. Oke?